dalam sukatan masanya mau jalan tiang juang petangga juang dan tangga baik. Saja melo baraja saya almanangguan coiko ladi jibo manahanati nama marisa bangke badan lai dirintang jalan nasi anganan dan tekanduang juyoda iyo dan kanduang Bapasan kami merinte, unang abang dari sajak sa mulong na dati ito ba kumasan kami kapalay. Panjang menawan mga dorampa ini. Kapi malinte mau jalan tiang juang petangga juang dalam sakat toy dada kayu dengan kami lama dalam buana baik piro sajak bilo baraja saya lalu menangguan coiko lari jibo menahan hati nama marisa bagi badan dirintang bana jona nasi anganan dan tekan duang juyoda iyo ngangai dan kan duang
di dalam pasar dalam daerah Pariaman akan mulai Banyak orang nonton. Banyak orang nonton siko. Namo bana denai bapasano urang lalu nanta ado bana urang lalu ida ado natampe ati ado bana natampe ati nala jauh makota kana dirame parwi ikadua kanoi iyo nan kadua iyo Bapak Sandra, siswa saya, Pak ini, nejelah kak wasana budaya, dan sebelah petra kak kesamu, kandak dadak kayu, kepalayaran. Pesan dari Hendra, dari saya. dia kak tolong adangakano dagala batun jale-jale dalam sangato kalai datang tidak kayu mengatak kayu saya kadang dua dikatokan cari labulan sampai balik kota de awan dan manang kadang sungai sadio nyoy onde dan kadronoy iyo Dari Bang Kabui, dagang segatus serta gugat pekan Senayan. Tika melu Erni, nah semua lebih teragak bersama kepesan Bang Kabui, gugat pekan Senayan, dagang segatus. dari pagkala kabukiti bayan-bayanan kelok namo patasambilan nanah malam mau kaladang wari makan dari wonyo wari nasadang tanggari hai Tuhan hai
Dari